Tripura Student Federation ni bwkhaktwi thanai 29 November o Tripura Board eba TBSE office o thangwi chaya nwngya karwi phungni simi horgo sajora borok office tala riwi choba khlailaikha. Kokborok Roman script eba Kokborok subject no Roman script bai question paper ma swnamnai hinwi. Aboni yagulo DM bai meeting call ringjakkha. DM teibo koikha borokno, borokni o chobano rochana bagwi. Khwnap Secretariat office o norok bai meeting achuk lainai hinwi. Abo hai kheno DM bai request khlaijakma yagulo borokni o chobano rochawi naharkha salsani bagwi. Tini Secretariat office o thangwi meeting ni bagwi manjakha John Debbarma, Vice President TSF, teibo manjakha Bikash Debbarma, Vice President TSF, Chief Organizing Secretary Bibas Debbarma, Sodor East Divisional Committee ni President Prabhat Debbarma, teibo manjakha bong logi o college ni sengkrak rok, College Town Committee ni sengkrak rok. Nukbai khna miya, chwng Tripura Board o thangwi Tripura Board no tala ma rwmani. Tamo hwnkhe chwng saimano porikha ganai tongo. Tamo chwng o issue pending solve wngya. Je Roman script bai question no borok print khlaiya. Ani bagwi miya chwng tala rwmani yagulo o Education Department ni Special Secretary bo chwngno meeting ni bagwi dialogue ni bagwi kiri hinkha. Hingke chwng tini bai malai phaikha. Kok kaham salaikha. Chwng belai polite bo gentle bai kok bo sakha. Hingke chwng tabuk abono malai de ongkhor khailaikha bo bai. Tam sakha tini Chief Secretary le nok bai malai mani yagulo? Abo to bo kaham no sakha, haiphano chwng nasing tongo. December 20 tarik ni, 20 tarik rok chwng nasingnai, aswk 20 tarik rok nasingnai. Mane o print khaijak khai Kokborok script no twi. Aboni twi chwng tabuk print khainai khai abo chwng bo update ya, tamo hingkha khe update ni kok ya, chwng amo sana thanglak. Kintu chwng nasingnai December 20 tarik jora, 20-25 tarik jora. December ni aswk jora ni chwng nasingnai. Naising tongmung no jora ni bisingtwi khai rijak khe tamo nokni step naharjak teisa? Aphuru se chwng saimanai bo tamo wngnai wngya step. Chini andolon to aphuru chini andolon ekdom chengjak sinai, kotor andolon wngkhanai. Tini sob sob phai oro manjak phaikha nokni molo chwng singtwi. Tini chini TSF ni team tongo delegate, Bikash Debbarma borom gwnang Vice President TSF ni, Bikash Debbarma Chief Organizing Secretary, tei Prabhat Sodor East Division ni President, Satyajit, tei colleagues ni committee rok. Amo hai khe oro ni police rok bo borok phainai chwng bai attend khlai kha meeting o.